あなたの全てを大地と融合させてあげる。Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! First blood! あなたの全てを大地と融合させてあげる。この私が世界を変えてみせる。あなたの全てを大地と融合させてあげる。私ってば天才だね。はあTurtle resurrecting soon. あなたの全てを大地と融合させてあげる。お父様、この無能な敵たちを見てよ。あなたの全てを大地と融合させてあげる。この大地に吹く新しい風を感じてみよう。はあはああなたの全てを大地と融合させてあげる。
team destroyed a turret. 逃げてもますます弱くなるだけよ。あなたの全てを大地と融合させてあげる。この私が世界を変えてみせる。 An enemy has been slain. Your team destroyed a turret. You have slain an enemy. An enemy has been slain. An ally has been slain. Ha! あなたの全てを大地と融合させてあげる。私ってば天才だね。 Turtle resurrecting soon. はあなたの全てを大地と融合させてあげる。 Killing spree. You have slain an enemy. お父様、この無能な敵たちを見てよ。 An ally has been slain. An ally has been slain. Killing spree. あなたの全てを大地と融合させてあげる。魔法とテクノロジーで二分されるこの局面、私が変えてみせるよ。 Request backup. はあなたの全てを大地と融合させてあげる。私ってば天才だね。 Enemy rampage. The enemy has slain the turtle. はダメージは君への。 An enemy has been slain. あなたの全てを大地と融合させてあげる。魔法とテクノロジーで二分されるこの局面、私が変えてみせるよ。逃げてもますます弱くなるだけよ。ダメージは君への特別なご褒美よ。 Your team destroyed あ a なたの turret. 全てを大地と融合させてあげる。 An enemy has been slain. An enemy has been slain. Our turret is under attack. An enemy has been slain.「この大地に吹く新しい風を感じてみよう。 Request backup. あなたの全てを大地と融合させてあげる。この私が世界を変えてみせる。 An enemy has been slain. Killing spree. An ally has slain the turtle. Your team destroyed a turret. あなたの全てを大地と融合させてあげる。 は私ってば天才だね。
なたの全てを大地と融合させてあげる。はあ、あなたの全てを大地と融合させてあげる。はあ、はあ、あなたの全てを大地と融合させてあげる。ダメージは君への特別なご褒美。あなたの全てを大地と融合させてあげる。この私が世界を変えてみせる。あなたの全てを大地と融合させてあげる。私ってば天才だね。この大地に吹く新しい風を感じてみよう。あなたの全てを大地と融合させてあげる。あなたの全てを大地と融合させてあげる。はあ、Victory!